daamid ja poisid, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on levele iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka Allan. Tšau. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 355. Ma täna hakkasin lõpuks ometi kuulama episoodi 353. See oli siis, kui sa puhkusel olid see osa. Oli esimene episood, kui ma puhkusel olin. Ja. Mm-hmm. See oli see mille eest ma Henri käest kiita sain. Mm, jah. Ja. Seekord vist nii roosiline see asi ei ole. Et täna ei saa kellegi käest kiita või? Ei, ma ei tea. Ei, sa mõtled eelmist episoodi, ja. Isegi ei ole saates. Ja. Aga võibolla see oligi see viha, vaata, et ma ei olnud saates, et nagu... Ja. Me kohe jõuame sinna. Just. Igates, kuidas möödusid kaks nädalat ilma minuta? Ütlen ausalt, et töiselt. Esimese saate saime isegi enam-vähem edukalt tehtud teise kohta, ma usun, et ma pole jõudnud kuulata veel, kuidas Sander, Ragnar ja Andri saadet tegid, aga ma usun, et nad said sellega ilusti hakkama. Päris reits ma vaatsin, puhkuse ajal tuli see pomm uudis, et Microsoft tahab osta Activision Blizzardit ära. Ma mõtlesin pomm uudis, et kolmas süst kaitseb paremini korona vastu. Ei, seal ei ole mingit pommi. Ja numbreid vaadates ei kaitse sittagi. Või siis selles mõttes, et kui sa lakud igat tõtte juhtuvad ukse linki, siis tõenäoliselt ei aita neljas süst ka sind. Mm-hmm. Iga tahes! Tore puhkus oli, aitäh. Mm-hmm. Ma tahtsingi juba jõuda selleni, et räägi, kuidas sul puhkus möödus. Sõike mõrnus chill oli. Hästi palav oli. Mauritiusel käisime. Ja sõike nädal aega olime seal. Päike paistis igale poole, lagi pähe ja varvaste peale. Ja kõrvetasin ära ennast paaril korral. Vahel oli tunne, et aitab küll, mitte siis, kui me käisime mingitel matkaradadel ja kuridi siukestel värkidel, tõmbas higi korralikult lahti. Aga samas oli nagu tore, sai Indi ookeanis paadiga sõita ja õlut juua seal peal. Kas sa tahad nendest tüürukutest ka rääkida, kellega sa koos paadi peal olid, kes sulle Instagrami piidi peal olid? Storisse panin selle mimudega paadil või mis oli? Just. Need olid mingid keskealised prantsuse daamid. Oli sul nüüd see... tore. Meeli ülendav. Ei suhelnud kordagi. Siis kui me bussist pärast maa läksime, siis nad ütlesid nägemist. Eks ega ei olegi väga palju vaja suhelda. Ma olen aru saanud, et sa oled ikkagi tegudemes rohkem. Nad esimese asjana, kui nad paadile jõudsid, võtsid küll püksid jalast ära. Stenni näevad, kohe püksid lendavad lihtsalt. Ja. See on see Teedore Live Extreme Volleyball päris elu versioon lihtsalt hakkas sul pihti. Ei, aga tore oli. Tore reis. Selles suhtes esimest korda ma olin sinu üle kade selle üle, et selle ajal, kui nagu reaalselt mul oli raskus isegi maja uksest välja saamisega, sest Tallinna tänavad on jätkuvalt fucking libedad, siis mõtlesin küll, et fuck, praegu tuleks päris mõnus kuskil soojama reisil olla ja nagu mitte mõelda selle, et kas ma täna kukun ennast vigaseks või mitte. Mitte midagi paremaks ka ei lähe? Ei lähe. Selles suhtes, et jätkuvalt kui Tallinna linn suvatseb ignoreerida seda fakti, et meil on nagu kõnniteed ja autoteed on jumala perses, siis... Mulle meeldib, milliseks olmeona podcastiks see muutunud on. Kriti 353 hakkas pika rentiga elektrihindadele ja praegu räägime, et Tallinna tänavad tulivad. Mul on siin praegu, vaata, mul on siin lamp näos, see võtab elektrit, siis on vaata arvuti ja mikrofon, eks kõik tahad elektrit saada, lamp laes põleb, et mul tuba nii pime ei oleks, et jube kalliks läheb see podcasti salvestamine siin ikka. Rääkides... Jah, pärast...
liigume rääkides podcastidest, siis eelmise episoodi alla jäeti üks kommentaar. Kodanik nimega Vadra Est ütles, Allan, igu vittu. Mul on ülimalt tore meel, et meie vaatajad on siiski tahavad ainult head meie seksuaalelu väga. Ma siiralt tänan selle kommentaari eest. Väga meeli ülendav. Ja Discordis kõige olulisem tuli vast Kassilt, kes ütles, et ma ei saa aru, kas teil on mingid piirangud porris või te pole näinud kunagi, et sitaks vanade inimeste seksimise videosid on ja neid vaadatakse küsimärk. Kõigele on vaatajaid. Oli siis remark selle kohta, et Ragnar ütles, et tema üldse ei tahaks näha vanu inimese seksimus. Ma arvan, et ta ainult seda teebki. Jah. Kus ta täna on? Väga kahtlane. Ütles küll, et läheb filmi vaatama, aga ta ei täpsustanud, mis filmi. Jah. Pornokinad töötavad ikka veel või? Huvita, kuidas pandeemia neid mõjutas. Kas reaalselt on siuksed asjad olemas? Ma eeldan küll, jah. Mingi paar aastat tagasi isegi uuriti seda mäletamist mööda, kuskil peaks olema. No selge. Sinna kinno selles mõttes ei julge minna, et istekohad on ilmselt mustad. Jah. Tõsi, tõsi. Või valged. Jah. Aga räägime videomängudest. Räägime. Räägime sellest, milleks me siia kokku oleme tulnud. Üks kõige uuemaid, suuremaid asju, mida võib-olla võiks natukene puudutada, on Tom Clancy's Rainbow Six Extraction mäng, mis tuli ja mitte keegi ei rääkinud sellest. Siia maa on täiesti vaikus. Suhteliselt vaikus. Aga paaril korral, mingi ühte artiklit olen näinud, Kotakus oli vist jäi silme, et Extraction peaks olema su järgmine Game Passi mäng, mille sa alla laed. Ta oli, selles mõttes see on õigesti sõnastatud pealkiri. Aga ma ei tea, noh, sinuga koos me mängisime, ma arvan, et mulle ta vist jätis vähe positiivsema mulje kui sulle, aga üldises plaanis vist võib öelda, et Rainbow Six Siege on jätkuvalt parem. No, siin on muidugi oluline erinevus on see, et Tom Clancy's Rainbow Six Extraction on üksikisikuvates tulistamismäng, kus on vaja strateegiat, kus on vaja koostööd, kolme liikmeline squad versus the environment, mis seekord koosneb siis mingitest lögaolenditest. Gunk, põhimõtteliselt gunk, jah. Ja siis saad mingid, lähed mingil kaardile möllama, saad mingid missioonid, mingi mitu tieri oli vist seal, mida kõrgem tier, seda raskem missioon ja seda suuremad on need bonused, mida sa eduka sooritamise korral saad. See kõik on fine, kõik on okei. See kõige klassikalisem fraas, mida siin podcastis saab kuulda, et see mäng on okei. Ma ütlen, et on minu ajaks on ta nagu pigem ongi puhtalt Game Passi mäng. Samas Lassi meil Discordis, vist oli Lassi või oli keegi teine. Ühesõnaga keegi ütles, et talle Siege selles mõttes ei sobi, et ta ei ole nii professionaalne siis nagu teiste vastu mängija, et talle see environmenti roll nagu sobib paremini. Et mingis mõttes ma saan sellest aru ja mulle noh, endale nagu veidi meeldisse Extraction, aga seal on pigem ma näengi seda, et ta on lõpus natukene aega. Minu arust ka, et on adekuvaselt tehtud videomäng, aga absoluutselt kõik selle presentatsioonis on roppigav vähemalt minu jaoks, et ta ei suuda mitte millegagi särada või siin kaasa haarata, et see lihtsalt nagu, noh, jah, pistud ja ei leia sõnul isegi selle mängu kohta põhimõtteliselt rohkem. Ja. Nagu sa ütlesid, okei.
Täishinda ei maksaks selle eest ever too. Kus juures ta vist ei olegi täishinna, aga mäng. Minu mõelest Ubisofti lehel oli ta 40 eurot seeke. Aga... Seda ka ei tahaks seda maksta. No kui on ikkagi valida, kas osta selle 10 eurost Game Pass kas arvutile või Xboxile ja mängida seal kuu aega veel teisigi mänge, siis pigem valida CD, et osta nagu ei soovitaks seda mängu pigem. Mm. Aga jah, ma ei tea, mul nagu ka otsest ei ole rohkem selle kohta midagi lisada, ta näeb okei välja. Oleks tegelikult isegi lootnud võibolla, üks asi, mis silma hakkas, oli see, et uute konsoolide peal siis ei ole optimeeritud laadimisaegu, ehk siis ropult kaua laadis. Mm-hmm. Et see no muidugi ma ei kujuta ette, mis Xbox One ja PlayStation 4 peal see võiks olla, aga Series X-i peal oli see aeg ikka päris üüratu võrreldes mingite teiste mängudega. Isegi Far Cry 6 laadis palju kiiremini minu mõelest. Far Cry 6 laadis päris kiirelt. Jah, et... Üks tüütu element, mis mulle meenus, oli see, kui sa vaata meil läks üks missioon, läks nihu, mm-hmm. siis mingi vend sai surma, siis pärast sa ei saa seda tüüpi valida, mm-hmm. mingi teatud aeg, ja siis tekib nagu küsimus, et milleks, nagu miks lihtsalt... Miks nussida mängijat? Aga samas vaata, kui ma su ära pääsin, nagu see, vaata, sa said surma, eks, aga ma sain su laiba võtta ja siis sinna mingi extraction kapslisse panna selle, et see oleks võinud tegelikult ju nagu nii-öelda tuuga selle operaatori tagasi, aga ta ei tee seda. Mis tõenäoliselt äkki siis on see ajaakan vähe väiksem, kui teda ei saa valida. Midagi sellist, aga nagu see ei ole ju mobiilimäng, et mul on vaja mingit kuridi energiat koguda või raha maksta selle samas eest, et see setup, kiiremini. Setup veits oli selline, sest isegi kui sa võtad võrdlusesse CG, noh, seal on samad operaatorid, kes CG's on. Ja kui sa hakkad nende nagu neite profiilipilte asju nagu võrdlema, siis see extraction veits meenutab seda nagu siukest mobiililaadse mängu lähenemist. Et siuke nagu kuidagi odav tundus. Jah, ja kuidagi siuke veits asset flip. Oli küll, jah. Lihtsalt, toa meil vedeleb, siin on mingi kuridi kasutamata legakoll, paneme selle CG ja ta on. Just. Me lihtsalt menüü kollaseks see kõik. Aga jah, kes tahab, see proovib, sest Game Passis on olemas. Ja ma isegi ei mõista neid inimesi hukka, kellele see meeldib. Mulle veidi meeldis kas. Ma saan aru sellest, mida see mäng üritab teha ja kes on see võib-olla sihtgrupp. Meile kõigile on meeldinud mängud, mis teistele ei meeldi. Ja. Paljudele teistele. No õnneks on Siege või üldse Rainbow Six on üks väheseid seereid veel, mida Ubisoft enam vähem oskab hästi teha. Või no okei, Siege on väga hea. See Extraction nüüd oli veitsiuke latialt läbi jooks. Jah. Ja on mäng, mis meile mis samuti Game Passis on ja meile tunduvalt rohkem meeldis, oli Windjammers 2. See... Me kahekest ei mänginud, aga mängisime eraldi koos. Ja, võiks kusjuures tegelikult isegi proovida seda koos mängida. Võiks küll. Ja, aga tundus väga, väga lõbus mäng ja ma nüüd ei julge pead anda. Minu meelest Windjammer oli kuskil kas Mega Drive'i peal vanasti või SNES-i peal. Kas ta peaks olema Neo Geo äkki või? Oli Neo Geo või? Et igastas mingi retromasina järg ta on, aga ta on noh, nii palju kui ma screenshot olen näinud, siis ta on väga hästi tabatud tänapäevane versioon. Aga ta ongi Neo Geo arcade, jah. Okei, aga ta ongi ju vaata Dotemu tehtud jälle. Ehk siis, kes tegi ka selle Streets of Rage 4. Et need tüübid oskavad väga, väga hästi tabada seda retro vibe'i uutes mängudes ka. Ja põhimõtteliselt on tegu siis spordimänguga, aga toredas võtmes, et sa oled ühe konkreetse areeni peal ja siis viskad sellest speed edasi tagasi ja üritad selle vastase väravasse heita.
siis on erinevad sihuksed supervõimed ja muud sihuke , sihuksed toredad võtted . Areeni lendava taldriku kaklusmäng . Sa vahepeal saad seda taldrikut ikka päris agressiivselt loopida seal . Saab küll jah , aga see on hästi mõnusa tempoga , ta on , seda on hästi kerge hoomata , kui tahad meistriks saada , siis läheb muidugi rohkem aega , aga sihuke selline pick up and play element on väga , väga hea seal olemas . Läheb ilus välja , kõlab ilus , mõnus . Et ta What's not to like ? Ma usun , et ta isegi Switchil näeb väga hea välja , et see art style on juba sihuke , mis nagu soosib igat platvormi , kuhu ta ilmub , et kindlasti see asi muidugi nii . See asi muidugi see , et kui sa tahad nagu osta , siis ta võib olla natukene , mõtleme selle peale , sest ta on mingi 20 eurot . 20 eurot , see , ma ei tea , ma ei ütleks , et ta kallis on , minu meelest on seal nagu seda lõbufaktorit rohkem kui Extractionis . Seda kindlasti jah . vähema raha eest . Ma lihtsalt mõtlen , et võib-olla seal ei ole nii palju sisu seda , et nagu sa jääd mängima küll , aga , aga lõppkokkuvõttes , et sul ei tule midagi uut peale ehk . no samas on sihtgrupp jällegi siuksed , kes tahavad või kellel on see Windjammer nagu olnud pigem sihuke nagu nostalgia asi , et ma usun , et need kindlasti ostavad , kes seda Neo Geo peal on mänginud . aga ei , hea mäng on . jah , et Gamepassis kohustuslik asi taaskord . On sul veel mõni mäng ? Kusjuures jaa , ma vahepeal suutsin lõpetada ära Persona 5 Strikersi , mis oli eelmise aasta unustatud mäng mul . Isegi me valisime ju selle podcast'is kõige , eelmise aasta kõige unustatumaks mänguks . See täitsa võimalik jah . Et ma lõpuks võtsin endale jah sihiks , et veidi enda backlog'i tühjendada ja siis võtsin selle ette , kuna see oli pidevalt aasta aega oli ta mul tegelikult hinge peal ja siis ma , või noh , tähendab , ma teadsin , et ta on mul olemas , aga siis kui ma kapi lahti tegin alati , siis ma olin see , et aa , see mäng või . aga jaa , ei , selles suhtes täitsa tore mäng , lihtsalt seal on võib-olla minu jaoks oli problemaatiline osa see , et ma ei ole teinud läbi Persona 5-e , sest ta on loo mõttes on ta otsene järg . Ja teiseks , noh , peaaegu 40 tundi , okei , 36 tundi oli see aeg , mis mul selle läbimiseks kulus , et natukene üksluiseks kiskus . Et seda sihukest nagu ühte sama loomustrit kogu aeg peaaegu 40 tundi jutti teha on natukene igav . see on veits selline žanrist tulenev probleem ka ju . jaa , aga samas Hyrule Warriors kui ka siis Pirate Warriors on seda suutnud siiski nagu huvitavamalt teha või noh , või siis ongi lihtsalt see viga see , et kuna mul ei kõnetanud või noh , ei olnud nii hingelähedased need tegelased ja see lugu , et võib-olla siis nagu lihtsalt see võttis ka seda nagu entusiasmi veidi maha . aga lõppkokkuvõttes , kui ma selle läbi nüüd tegin eelmisel nädalavahetusel , siis ütleks , et hetkel on ta Never Again mäng , aga ma ei välista seda , et kui ma Persona 5 läbi teeks , et ma tahaks seda uuesti mängida . sest lõppkokkuvõttes see lugu nagu tõmmati päris hästi kokku . mulle nagu see lõpuosa , olgugi et boss oli päris pikk ja tüütu , siis lõpptulemus oli rahuldav . oota , ma mõtlen , kas midagi olen vahepeal veel mänginud . Ah, jaa , siis alustasin Tokyo Mirage Sessions Trellid FE Encore'iga , mis on siis ma saan aru , koostöö Atluse kui ka siis nende , kes Fire Emblemi teinud on , et igastahes mäng ongi väga sihuke persona kohtub Fire Emblemiga . Kaks tundi olen hetkel mänginud , sihuke esmamulje on väga veider , väga harjumatu on näha kahte väga head mängu koos ja sihukese väga-väga-väga veidra loo taustal . aga ei , see kaklusmehaanika ja see on hästi lahe , et ma usun , et mul jagub seda indu , et see mäng läbi teha ka . vaatame kohe , see on Tokyo Mirage
How long to beat ütleb mingi 40 tundi vist. 40 tundi umbes, jah. Et tehtav. Siis ka mitte. Jah, et vist rohkem jah, ei tule ette, et midagi väga mänginud olen. Ehk jõuan ka mina kunagi selle mänguni. Ka paar aastat on ta juba eksisteerinud mu Switchi peal. ära ütle iial. Jah. Äkki ma suudan, nagu vaata, kui ma nüüd siin järgmistes saadetes räägin neid edasiseid muljeid, et äkki ma suudan siit innustada sellega, siis sa mõtled ka, et aga miks mitte? Ma võin sulle kohe öelda, miks mitte. Mul on backlog suur ja lai ja selle asemel, et seda nagu harvendada, mängin ma mänge, mida ma olen varem juba mänginud, nagu näiteks Uncharted The Nathan Drake Collection. See on nüüd siis see, mis PlayStation 4 peal ilmus, eks? Mis PlayStation 4 peal ilmus, jah, nad panid terve triloogia panid kokku. See oli isegi siis kui teeme algas, esimene lockdown oli, siis jagasid ju seda tasuta ka minu mõelest. Jah, võike. Ja siis sellepärast ta mu kettel oligi, aga kuna Mauritiusel losaka džungli keskel tekkisid suksed flashbackid esimese Unchartedi aegadesse, siis mõtlesin, et tahaks nagu need mängud enne Legacy Collectioni, oli Legacy Collection, ei, mis te Legacy of Thieves, vabandust. Enne Legacy of Thievesi ilmumist selle triloogia läbi teha, et siis saaks uuesti läbi teha ka Uncharted 4, mida ma olen korduvalt läbi teinud ja Lost Thieves oli või mis ta oli? Lost Legacy oli... Lost Legacy, Jeesus Kristus, jah, Thieves end oli. Nii palju, pudru ja kapsad on põhimõtteliselt kõik need pealkirjad, aga jah, võtsin sellise plaani, esimese osa ma sain läbi, esimene osa väga puine, põhimõtteliselt mulle meeldib see seeria, see on üks mu lemmik seeriaid, aga esimese osa kohta võikski jääda kriitikat laduma, et nagu see kui on seal selline pealiskaudne ja animatsioonid on puised ja fiil on puine ja relvadega möllamine ei ole, mis saaks öelda, et see oleks ole halb tunnetus. Ta ei ole nauditav. Ta ei ole ka nauditav, et kõik on nagu lihtsalt selline above average, aga samas tänu sellele sa saad aru, kuivõrd palju kannab Nathan Drake'i tegelas, kui kogu seda seeriat enda õlgadel, et ta on niivõrd karismaatiline, niivõrd nagu likeable, siis sa elad talle kaas ja siis tänu sellele see lihtsalt tõstab ka teisi neid elemente natukene kõrgemale. Ma ise mängisin kunagi selle kollektsiooni läbi niimoodi, et ma sain selle nii-öelda plaadi peal tasuta. Ja siis oli ka, ma ei olnud varasemalt selle seeriaga üldse kokku puutunud, ma teadsin, et ta on midagi Tomb Raideri sarnast ja siis kui esimest osa hakkasin mängima, siis ma mõtlesin, et nagu, mida kuradit need inimesed räägivad, et see on üks parimaid nagu mänge läbi aega, siis ma olin siuke, et esimene osa nagu üldse ei müü seda sarja maha, aga siis kui ma teise osane jõudsin, siis mul oli see, see on väga hea mäng. Oja, mul on teine osa on praegu mingi 80% läbitud ja siis kui ma hakkasin seda mängima, siis nagu automaatselt sa saad aru, et jah, see on nagu kuredi mäe kõrguselt üle esimesest osast, et see on igas aspektis kõvasti parem kõik need probleemid, mis mul esimese osaga on, nagu need parandatakse teises osas koheselt ära, et seal on nagu tunduvalt sügavam lugu, rohkem nagu arendatakse tegelasi, sul on sujuvad animatsioonid, mõnus gunplay, nagu hästi palju variatsiooni keskkondades, sellepärast, et esimeses osas müttad sa kogu aeg ainult ühe saare peal, ühes sama välimusega džunglis, aga teises osas juba teid mööda maailma ringi ja lahendad rohkem mõistatusi ja mulle see teise osa algus juba oli siuke wow, et see on lahe. Aga selle seeriaga on hästi naljakas ongi see, et esimene on siuke, okei, ta ei ole nagu rämps, aga ta ei ole hea. Teine on super hea, siis kolmas on jälle nagu siuke
ta ei kasi, ole nagu ikka siuke pigem nagu tagasiminek ja siis neljas on jälle siuke väga hea ja see Lost Legacy tegelikult oli minu meelest oli ka väga hea nagu siuke väike siis järjeosa või vaheosa või mis iganes ta oli, pigem vist järjeosa. Ja see Lost Legacy miinus on see, et on lihtsalt more of the same veits on seartud neljaga võttes, aga see ei ole otseselt halb. Kolmanda puhul ma mäletan, ma siis kui see Uncharted Collection tuli, siis mängisin ainult kolmanda läbi sealt. Keskkondade mõttes on see täpselt sama hea, nagu et ta nagu varieerub, aga seal oli mingi feeling oli off ja siis ma kuidagi üldse ei suutnud vaibida seda. Eks vaata, ma panin enne kui ma alustasin kollektsioniga, ma panin mingi siukse mälu järgi mingi siukse ähmase pingere paika. Eks siis Uncharted 4 on kõige parem, siis Lost Legacy, sest see on lihtsalt Uncharted 4, siis on 2, siis on 1 ja siis on 3. Ja nüüd ma vaatan, kas see nimekiri muutub. 2 võibolla tõuseb tagasi Lost Legacy peale. Sest see on tõesti väga hea mäng. Ja, mul... ja esimese ja teise osa võrdluses veel suur hüppega nagu see levelite disainis, seal on muidugi vähem, teises osas on vähem siukest backtrackimist, siukest tüütud backtrackimist, mida esimeses osas natuke leidub, siis ja natukene noh, see on isut selline nagu käest hoidmine, see klišeeline ja need kollased pulgad ja mingid sellised ära tuntavad kohad, kus sa ronida saad, aga samas esimeses osas seda ei olnud ja siis alati kuskil hüppad suva seina ääres, vaatad, kas ma saan siia minna, kas ma saan siia minna ja siis vaatad, ei saa, pead kuskil absoluutselt kuskil mõjale minema. Esimeses osas on nagu mingi siuke seksioon ka, kus sa lähed ühte alasse tagasi, kus sa oled varem olnud. Just. Ja siis see, kuhu sa minema pead, on üks tuba, ehk siis kui progressiooni mõttes, aga et on üks tuba, kus sa minema pead, et sealt alalt välja pääseda. Probleem on selles, et kui sa lähed sealt vahepealt sellele, noh, see on mingi hästi suur areen, mingi suur courtyard, ja kui sa lähed sealt nagu sellelt tee pealt korras kõrvale kuskile mujal ekslema, siis sa tatud teise toa peale, mis on täpselt samasugune ja siis see ajab alati segadus, sa mäletan, et esimest korda mängisin, siis ma olin ka tükk aega otsisin, et kus kohta ma mine peame, et siit mul ei ole mõtet minna, see on see sama tuba, kus nagu siit ma enne teiselt poolt ülesse sain, et nagu miks ma peaksin siia ronima, aga siis selgub, et ei, see on hoopis teine tuba ja nüüd näevad nii sarnased välja. Jah, seda küll. Aga muidu tore seere. Tahtsin selle seeria kohta nii palju öelda, et minu mõelest on see üks väheseid seeriaid, et isegi kui sa vaata nüüd alustad esimesest osast ja mängid kuni lõpuni välja, siis minu meelest nagu ükski osa ei ole selline, mis siin nagu lõplikult ära tüütab või sul ei teki nagu seda üleküllust, et ma ei viitsi, et ma olen nüüd kaks osa läbi mänginud, et ma ei viitsi enam seda kolmandat ja neljandat osa nagu jutti panna. Seal on mingid seksioone, mis veits muutuvad frustreerivaks sellepärast, et Unchartedil on komme pisut liiga palju märulid seene sul ette lükata ühel hetkel. Et seal nagu ühel momentil lihtsalt sa tunned, et okei, ma olen piisavalt vastaseid maha kõmmutanud, et äkki nüüd aitab ja siis nad mõtlevad, siis arendajad ütlevad, et ei, näe, siin on veel ja siin on veel ja siin on veel, et see nagu see testivad su piire. Aga samas on see nagu lõbuseks tehtud, et vähemalt neljas sa said, praegu mul vähemalt toob meelda, et neljas sa said vahepeal igast kuskil köitega nagu kõikuda ka ja siis mingi teise posti otsa lennata ja sealt neid pahasid edasi tulistada, et see nagu siuke Indiana Jonesilik märul oli täitsa lõbus. See oli võitsa avatum see, jah. Mätamist mööda. Eks näis, küll ma jõuan neljandani ka. Eks ootab praegu kettale. Ja viimase asjana mängisin puhkuse ajal Phoenix Wright Ace Attorney Dual Destinys mängu. Eks siis alustasin selle 3DS-i peal ilmunud Phoenix Wrighti mänguga. Okei.
Ja see on täpselt samasugune nagu kõik need eel. Aga ma saan aru, et see 3DS on sul siuke nagu puhkuse seade, et kui sa kuskile reisule lähed, et siis võtad 3DS jalati kaasa. Ja see on pigem nagu siuke, ta on kuidagi lollikindlam ja seda ma kardan vähem ära kaotada või et keegi rotiks ära selle. Ja kurb oleks ikka. 3DS-i puhul on see, et reisima minnast on ikkagi palju väiksem tegelikult. Olgugi, et on nagu siuke chonki, aga siis see, et ta käib kokku ja ta on see nagu üld mudel on nagu ikkagi väiksem, see nagu räägib selle kasuks. Aga jah, et on lõbus, kriitik on sama, mis alati, et vahel sul on nagu see lahendus silme ees, aga sa ei saa seda valita sellepärast, et stsenaariumis on nagu mingi teine käik ja sa pead nagu vastavalt stsenaariumine asju tegema. Mingid sellised momentid tunduvad ka rumalad, et see, et sina tead lahendust, aga su tegelane ei tea seda veel ja siis ta on lihtsalt nagu on, et mis see küll võiks olla, Ja see teine kord on see hästi tüütu. Jätkuvalt tuletab meelda, et Switchi peal ju ilmus see, mis ta nüüd oli? Famicom Club. Seda tahaks kunagi ka ette võtta, tundub see huvitav mäng. Sama. Tundub tuus. Tundub see mõnus. Aga siis on nüüd kõik või? Need olid mängud sel nädalal, jah? Järgmisel nädalal uued muljed Unchartedist ja jah, selles suhtes, et ma juba ilmselt võin kuulajad ette ära hoiatada, et ma arvatavasti midagi peale Dokka Mirage'i järgnevad paar nädalat, kolm nädalat kindlasti ei mängi. See peab midagi leidma sealt Game Passist, et ruttu sutsad vahel ja see on mingigi selline vaheldus. Selles suhtes on nagu raske, et ma pigem nagu hetkel isegi eelistan seda, et mul on mingi pikk mäng, kuhu ma süvenen rohkem ja veedan sellega nagu aega kui see, et mängid paar tundi, kolm tundi mingit suva mängu ja siis räägid podcastis sellest ära ja siis nagu that's about it. Et noh, Halo puhul oli ka see, et pool mängu sai läbi tehtud ja nüüd ta kettale jäigi ja ma ei viitsi seda küll rohkem mängida. Ja, ma tegin ikka läbi. Ma tegin sa tegid läbi, jah. Läbi ja püüdsin need asid ka kinni, nii välda, toortõlkena. Aga jah, rohkem multiplayerid küll enam ei viitsi vist. Kui ma just isegi uninstallisin selle, ma ei mäleta. Vaatame pärast. Võibolla kunagi. Fermima. Viitsin äkki läbi teha, aga hetkel kunagi mitte. Aga selge. Microsoft ütles, et 20 miljonit mängijat oli Halol ja the biggest launch ever ja good for them. Kas me täna arutame ise ka sellest eelmise nädala pommuudisest või kuidas me teeme sellega? Kohe jõuame ka sinna nii või noh. Kas me teeme mingi pingerea väga ka või? Kas jaa, teeme küll. Mõrdal tegite? Sorry, läks täitsa meilest, aga see on selline asja, et see tegelikult nagu, kui meeldud toob, on täitsa hea mõte, aga ta kipub kiiresti ununema. Seda küll jah. Aga teeme ikka, jah. Ma arvan, et kõige viimaseks vast võib panna siis Rainbow Six Extractioni. Ma arvan ka, see on aus koht. Pakun järgmisena kuigi tore, aga noh, mitte iga ühele ja oma vigadega Phoenix Wright Ace Attorney Dual Destinies. Jah, võib täitsa olla küll. Ma arvan, et võibolla Persona 5 Strikers oleks isegi samamoodi selle järgi. Et ta on tore mäng, ta on hea mäng, aga ta on nii läbi ja lõhki fänni toode. Äkki Tokyo Mirage järgmiseks? Ilmselt küll, jällegi mäng, mis ei ole kõigile, et ma arvan, et kui sulle Shin Megami Tensei ei meeldi, siis sulle ei meeldi ka see mäng. Siis Uncharted The Nathan Drake Collection. See on nagu selline pisut kõikuva kvaliteediga. Ja samas kõigile.
Mas kõigile ja siis kõige lõbusam neist asjadest kõige suurem soovitus Windjammers 2. Kindlasti, jah. See Windjammer on auga selle koha ära teeninud täna. Ehk siis edetabel alt ülesse Rainbow Six Extraction, siis meil oli Phoenix Wright, Persona 5 Strikers, Tokyo Mirage Session, Drake Collection ja Windjammers, numero uno. Cool. Ja veel kui me uudiste juurde liigume, siis YouTubes on selline kena tore nupuke nagu Join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, mis nüüd vahepeal lõpuks ilmus. Unustasin selle delegeerida. aga uus episood on nüüd kõikide joinijate jaoks olemas. Ja sellele nupule on juba meil vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Juss ja Donisium. Aitäh teile kõigile. Ning aitäh ka Henrile, kes jätkuvalt meie sisukordi YouTube'i vorbib. Kus juures mul vahepeal tekis küsimus, kas e-mailis kommentaare ei olnud ei? Jald. Kas Andres on meid üljanud? Tuleb nii välja, et Andres on meid üljanud, jah. Kurb. Andres, mis toimub? Jah. Äkki ta kuulab saateid järgi lihtsalt nii kaua. Võib olla, aga igastajas tervitame teda. Tervitused Andresele. Level1.ee, sealt võite leida lõpuks ometi aasta mäng 2021 rahvahääletuse tulemused ja võitjad. Level1 aasta mängu top 3 on jätkuvalt tulekul. Oota, ma rääkisin Andriga sellest siis, kui me 353 saadet salvestasime. Siis ta ütles, et kohe tuleb. No see on leveli kohe. Jah. Suveks saate youtube.com/level1.ee sealt võite praegu kõige värskema asjana leida muidugi selle podcasti, aga ka Battlefield 2042 striimi Andre ja Ahto vist mängisid koos seda. Saate näha, kui hea või kui halb see mäng on. Ahtole vist meeldib see pigem, ma sain aru. Ahtole on kogu aeg vist Battlefield meeldinud. Sõike Battlefieldi mees. Ja kui olete mind igatsenud, siis võite mind leida puhata ja mängida kanalilt Windjammers 2 videost, kus me Raineriga mõõtu võtsime. Võite näha, kes võidab. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. Pokemon Legends Arceus Nintendo Switchi peal ning Uncharted Legacy of Thieves Collection PlayStation 5 peal mõlemad 28. jaanuaril saate salvestamise hetkel just sellel eelnes embargo kukkumine Pokemoni puhul Uncharted puhul ka vist, sest sellest on ka räägitud Pokemoni arvustused on olnud pigem kiitvad kõigi see näeb välja nagu hot pile of garbage visuaalselt. Ma ei tea selles suhtes nii palju, kui ma neid videoklipp olen kuskilt Redditist niimoodi näinud, siis pigem on tuleb uni peale. Ja. Eks näis, äkki siin on gameplay skin ja see pöörab kogu selle valemi pea peale. Ma loodetavasti saan sellest järgmisel nädalal rääkida. Nintendo võiks meile kõigile need koodid saata. Sest ma juurde vastasin seda. Seda küll. Ja Uncharted Legacy of Thieves Collection on ka nii maani saanud positiivset tagasisidet, et see on oota, kuidas see siin Kotakus oli märgitud. Playing Uncharted 4 on PS4 is a lot like playing Uncharted 4 on PS4. It doesn't need to exist, but it's still great. See põhiväselt ole selline. Ma ootan... Ootaks huviga tegelikult, kui see kunagi PC peale jõuab. Tahaks näha, mis sellest välja pigistatakse. Isiklikult teha pigem ma viimasel ajal tunnen ka, et mind nagu huvitaks rohkem PlayStationi eksklusiivmängud arvutil. Sest ütleme niimoodi, et see viimane, mis nüüd tuli God of War, eks, et kui Digital Foundry võttis selle analüüsi ette ja võrdles PS5 peal versus PC peal, siis
detailide vahe oli ikka nagu öö ja päev ja see mäng nägi väga, väga, väga ilus välja. Mitte, et ta PS4 peal ei oleks ilus välja näinud, aga noh, seal nagu PC pealt tuleb see nagu ekstra siuke umf tuleb välja. Mul on, ma vaatasin ka puksel Twitteris, feed oli täis seda, kuidas inimesed mängisid God of War, siis ma mõtlesin, et kõrt tahaks ka God of War mängida. Ma olisin ka PC peal olemas, aga... Ma tahaks, et ta Game Passi tuleks. Ma olen see PC peal olemas, aga noh, minu kaart ei ole selline, mis kõigi sealt juurde annaks. Mida ma ei saa PS5 peal näha vist. Nimiselt küll, jah. Igatahes mängud, Life is Strange Remastered Collection, PC, Playstationid ja Xboxid plus Google Stadia 1. veebruar, Switchi versioon lükati edasi vahepeal. Millalgi hilja. Need on mängud, mis vahepeal ilmuvad, suuremad tähtsamad asjad. Nii, nüüd me saame rääkida uudistest, nüüd me saame rääkida sellest, et mida meie arvame Microsofti otsusest Activision Blizzard ära osta, sest meid ei olnud siis saates, kui see juhtus. Ütleme niimoodi, et see Activisioni osa võibolla jättis täiesti külmaks, et mul on nagu täiesti suva, kas ma saan neid Call of Duty siit Game Passis mängida või mitte, aga pigem nagu oli rõõmuudi sellise Blizzardi osa, et lootus on, et äkki siis kunagi Wink Wink saab ka World of Warcrafti mängida Game Passis. Mitte, et ma sinna väga palju aega tahaks panustada, aga veidi proovid ikka võiks. See on päris selline huvitav lükke, jah, Microsofti poolt. Et siin on üks perse kukkunud firma, võtame endale, teeme puhtaks. Samas ma nagu hakkasin veidi mõtlema selle peale, et kui see... mis ta nüüd oli, Phil Spencer nagu selle Blizzardi skandaali peale nagu ka sõna võttis, et võib, kas see ei võinud nagu see olla, et fuck it, mul on pappi küll, ma lähen, ostan selle ära ja teen selle nagu töökultuuri seal korda. Noh, mitte sellest, et see investeeringuna on ilmselt ka väga hea investeering. Noh, neil on kõrdi Call of Duty on juba üks kõrdi kõige paremini teenivam mänguseere üldse. Just. Siis, et mis siis, et need viimased tulemused ei ole olnud kõige suurem eneseületus, aga ikkagi. No vähemalt, rääkides... ma ei ole üldse mänginud näiteks. Oli igav, soovita otseselt. Aga kõigepealt siis kommenteeris Sony lõpuks seda otsust, ütles, et me loodame, et Microsoft austab lepinguid, mis on paika pandud. Tähendab siis seda, et paar järgmist Call of Duty't kolm Call of Duty't, mille seas on ka Warzone 2 väidetavalt, peavad lepingu kohaselt veel ka PlayStationi peale ilmuma, peale mida on siis nagu põhimõtteliselt vaba kava, et siis peaks vist see leping PlayStationi otsa saama. No ütleme, lõppkokkuvõttes on see, et Microsoft tulistaks endale jalga siis, kui ta võtaks Call of Duty PlayStationi pealt ära. See on alati olnud multiplatform mäng, nii et see oleks kõige debiilsem otsus. Sealt ei tuleks mingid väga suuri võite. No seal võib tulla võibolla see, et nad teevad siis järsku, vaata nagu PlayStationi peal oli see mingi nagu ajaline eksklusiivsus või mingi sisuline eksklusiivsus või mis iganes. Mis oli enne Xboxi peal? Kas oli? Jah, see oli kõigepealt oli Xboxi peal, siis suur uudis oli see, et Call of Duty on nüüd PlayStationiga mestis ja siis nüüd tuleb see tagasi põhimõtteliselt, teoreetiliselt vähemalt. Okei, selles suhtes mul, ma nagu kuskilt ähmasest minevikust mäletan, et kas Call of Duty kunagi on nagu rohkem Xboxi mängijate mäng, aga... Jah, aga sellepärast oligi tõenäoliselt, sest need kaardipakid, uued DLC-d ilmusid kuu aega enne teisi platformi Xboxi peal. Okei, võt seda ma ei tea, sest noh, mina mängisin enda õndses teadmatuses Call of Duty Ghosti PlayStation 3 peal ja naersin Xboxi inimeste üle, et nad peavad online eest maksma. Siis kui PlayStation 4 tuli, siis ma pidin ka hakkama online eest maksma, siis ma enam naernud. Oi jah. Ei, aga huvitav tõesti.
see, et Warzone 2 on nagu üks asi, mis teoreetilisel tasandil planeeritud on naljakas. Mm-hmm. Sest miks? Aga miks mitte? See on raha. Mm-hmm. See on palju see on, raha. See on tasuta mäng. No see on tasuta mäng, aga sa saad ju kindlasti sinna ka raha matta. Aga ma mõtlen, et nagu miks ei ole Warzone'i võimalik teha nii nagu tehakse Fortnite'i, mis on alguses peal olnud sama platform, et ei ole olnud siin sellest asja nagu Fortnite 2. Selles mõttes, okei. Okay. No võibolla see on lihtsalt see nii-öelda codename Warzone 2 või mis iganes. Ei tea, Vader. Mm-hmm. Sest neil on ju uusi kaart on vahepeal olnud, et muudetud sellest asja. Mhm. Ei tea, eks näis. Just. Nii. Ja Modern Warfare 2 on väidetavalt siis tänavune Call of Duty. Seda isegi võibolla mängiks. Selles suhtes, et see esimene nii-öelda remake või revision oli täitsa äge. Mhm. Et see oli ikkagi räige hüppe võrreldes. Mis enne seda üldse oli? Mida? Seda Modern Warfare'i, mis osa? Infinity War. Okei. Okay. See, kus nad kuubel käisid, ei või? Võimalik, ma ei tea. See või tähendab, mis ta on kõrdi? Infinite Warfare tähendab. Infinity War on Marveli film hoopis. Aga väga võimalik, ei tea. Generic Call of Duty game. Mm-hmm. Ma ei tea, mitmes 15. Võimalik. Ma tahan nüüd ma tahan teada. Call of Duty series, timeline on meil siin. Nii, 2003 Call of Duty, 2005 Call of Duty 2. Mm-hmm. Siis läks peki 1 aasta oli, kus nad olid vahe aastaga. Call of Duty 3, Call of Duty 4 Modern Warfare, Call of Duty World at War, Call of Duty Modern Warfare 2, Call of Duty Black Ops, Call of Duty Modern Warfare 3, Call of Duty Black Ops 2, Call of Duty Ghosts, Call of Duty Advanced Warfare, Call of Duty Black Ops 3, Call of Duty Modern Warfare Remastered ja Call of Duty Infinite Warfare, see oli siis see üks komplekt Infinite Warfare, Call of Duty World War 2, Call of Duty Black Ops 4 oli enne Warfare. See oli siis multiplayer only. Jaa. Call of Duty Mobile ja Call of Duty Modern Warfare olid 2019. Ja siis Call of Duty Modern Warfare 2 Campaign Remastered ilmus ja Call of Duty Vanguard. Liiga palju Call of Dutyt. Ma loodan, ja Call of Duty Warzone ka. Loodan, et Microsoft tõmbab selle liiga tiheda graafiku hõredamaks. Ja Call of Duty Black Ops Cold War, vabandust, oli ka siit puudu. Mm-hmm. Liiga on palju. Oh my god, neid on liiga palju. Uh-huh. Mõtle kellegi, et raudselt terve riiul on neid plaate täis. Kõik Call of Duty. Mul oli vahepeal oli siuke riiul. Ja siis ma enam ei ostnud füüsilisena Call of Dutysid. Kas sul vanad osad kõik on alles? Mul on alates Modern Warfareist vist, Modern Warfare oli kindlasti, ei Ghostsi mul ka ei ole enam. Vahepeal oli kaks Ghostsi. Ma ei ole ühtegi, arvan. Happy, Sten, happy. Ma ei ole kindel, ma pean pärast vaatama. Sa müüsid kõige parema Call of Duty, müüsid maha lihtsalt. Jaa, muidugi. Mul on isegi, ma eile leidsin, mul on see Call of Duty Ghosti Hardened Edition veel füüsiliselt täitsa karbis olemas. Peaks ostma endale Call of Duty Ghosti, et minna multiplayerisse ja kasutama enda kanepilehe mustriga püstolit või püssi ja Snoop Doggi voicebacki. Mm-hmm. Ma reaalselt ostsin need endale. Jah, mul oli seal neid skinne vähe rohkem, sest kus juures vaata, mul oli see periood see, kus ma osin digitaalseid mänge nende rahakaartide eest.
ja siis alati jäi sealt mingi 2-3 euri jäi raha üle, siis ma kulutasin selle Call of Duty skinide peale. Kõrgi kunagine see Xboxi punktisüsteem oli nagu kõige lollim asi üldse. See oli nii nõme. Täitsa usun. Jumal tänatud tuleviku eest ja, et sa saad kaardiga maksta. Rääkides tulistamis mängudest, siis Crysis 4. Palun ei. On ametlikult välja kuulutatud. See uudis pole mul isegi silma mitte jäänud. Aga heakene küll. The news was announced in a blog by CEO Avni Yerli, who stated it's something you have been asking us for a long time, so it's now finally time to confirm, yes, the next Crysis game is happening. Aga see on muidugi veel varajase staadiumis. Mind tõesti nagu huvitab, et kas päriselt inimesed hullult nõuavad seda või? No juu, siis need remastered versioonid näitasid, et huvi on piisavalt. Ma teise kolmanda osa isegi ossin, sest ma ei ole, ma tahtsin lihtsalt näha, millised need välja näevad, aga... Vot, ja nüüd, nüüd süüdista selles uudises ainult ise ennast, sina oled osa probleemist. No, jah, osa probleemist olen, aga ma ei ole täielikult süüdi. Aga selles suhtes teise osa puhul ma pettusin küll, sest see remaster versioon nägi täpselt samasugune välja nagu arvuti versioon, mis ilmus aastal 2011. Et siis mul tekis küsimus, no okei, selles suhtes see remaster oli mõeldud ilmselt siis 360 versioonist, et selle puhul jah tõesti on, on nagu edasiminek olemas, aga, aga muidu ei jah, aga jah, ei oska minagi osutada nendele inimestele, kes võiksid olla sellised tulihingelised Crysis fännid, et vaata, et oh, neljas osa, jah, palun. Ma muidugi ei väida seda, mulle teine osa nagu mänguna meeldis, kuna see gunplay ja see oli väga lahe. Aga see, noh, lugu ja see on nagu, ei. Ei see, mis sellest saab. Isiklikult ei põle selle järgi. 2012 vist ilmus 3 2013, mida sinna kanti. See oli vist vahetult enne seda, kui Xbox One ja PlayStation 4 äkki tulid. Crysis 3 2013 veebruar. No. Näed siis. Ja rääkides asjadest, mida võibolla ei ole vaja teha, kaarendada. EA kuulutas, et Respawn, kes siis tegi Titanfallid, Apex Legendsi ja muidugi ka Star Wars Jedi Fallen Orderi eduka Star Warsi mängu. See sai neile saatuslikuks, sest EA ütles, et Respawn teeb veel 3 Star Warsi mängu. Mul on Respawnist kahju, päriselt. Ja. Ma ei tea, see ei ole üldse hea uudis, kui sa ütled, ah, siin on hästi palju seda sama asja, mis sulle enne nagu meeldis. See on hirmutav tegelikult. Sest noh, okei, sa teed ühe eduka mängu, aga võibolla siis jäägi selleni. Mitte ära hakka selle eduna ajal tegema 3 uut mängu, mis kas on tugi... Fallen Orderi mäng, Fallen Orderi järjeosa ja siis üks on mingi FPS. Kolmas on strateegia. Ei. Nagu selles mõttes, et seal on variatsioone küll, aga uudist nähes juba tekis selline üleküllastuse tunne, et äkki aitab. Kusjuures naljaks on see, et nagu põhimõtteliselt viimased head Star Warsi mängud tegelikult olidki need Jedi Knight, Jedi Knight Academy. Tähendab Jedi Knight, Knight Outcast ja mis seal need olid ja see komandomäng ja see, et need on nagu veel head, aga sealt edasi minu mõelest tuli ainult sellest keskpärast jampsi. Fallen Order oli täitsa tore. No Fallen Order jah, oli nagu üle pika ja see mäng, mida ma isegi Star Warsi universumis ootasin.
aga aga ülejäänud oli küll. Squadrons oli küll snoozefest minu jaoks vähemalt. Ta annab väga ilus välja. Ta on Ja, seda küll. mängitavaselt hea, aga ta on igav. Ta ei ole nagu nii lahe kui vanasti need teised Rogue Squadronid ja asjad olid. Star Warsi probleem oli see, et nende lore on nagu põhimõtteliselt kogu aeg samasugune, et nagu mängudes ja igal pool on olnud see, et selle osa tegevus leiab aset 1000 aastat enne Luke Skywalkeri sündi ja siis sa vaatad tehnoloogia absoluutselt kõik on täpselt samasugune. Nagu 1000 aastaga ei ole mingit kuredima progressi sul olnud. Mulle tegelikult või tähendab, ma tahaks loota, et nad teeks midagi Mandaloriani looriga, Boba Fetti looriga, et sest need on sarjad, mis isegi nagu ma ütlen, et filmina Star Wars on minu aeg juba ammu nagu minetanud ennast, et need Boba Fett ja siis see Mandalorian oli nagu siuke värske nagu tulek uuesti, et see on see Star Wars, mida mina tahaks. Ma, neid Jedisid, ma ei viitsi, et seda Jedi temaatikat on nagu aastakümneid sulle kurgust alla lihtsalt surutud, et aitab küll. No selles mõttes, et Star Wars on üpriski limiteeritud, tegelikult ma just ütlesin ka seda enne, aga sa ju alati tead, et mis seal tuleb. Et sul on kas mingi Jedide lightsaber võitlus või siis nagu Squadronsis, et lendad kuskile millegagi ja tulistad. Nagu seal ei ole väga palju variatsiooni nendes asjades. Jaa, aga selles suhtes, et tegelikult kui sa vaatad laiema pilguga seda, siis Star Wars universum on nii suur, et selle annaks nagu mis iganes teha. Et see ei ole ainult Jedi teha õhuvõitlus. Noh, ma ütlen, et Mandalorian ja Boba Fett on ehe näide sellest, kuidas sa saad isegi suhteliselt minimaalse actioniga saad väga hea loo edasi kanda. Ja, saad sinna igasugust sellist westerni fiili anda ja igat värki. Aga Respawni 3 Star Warsi mängu ei ole ju ainsad, mida saame oodata sellepärast, et Ubisoft teeb seda avatud maailmaga Star Warsi mängu. Ja siis Quantic Dream teeb ka mingit asja. Star Warsi klips oli see, mida näidati. Ja, see isegi tundus põnev. Aga see vist ei ole nagu nende tavapärase stiili järgi, vaid action. Aga eks näis. Kui see oleks nagu selline klassikaline Star Wars call on Heavy Rain, siis ma tahaks väga mängida seda. Seda küll, jah. Because that would be fucking stupid. Suudiseid midagi oli põlevat. Tõenäoliselt jääme neid Star Warsi mänge veel pikaks ootama. Ma panin siia ühe viimase linki, ma ei tea, kas meie oleme sellest kunagi rääkinud või kas vahepeal räägite sellest, et no see mingi jaanuari alguses pärine uudis, et Last of Us'i PlayStation 5 remake on peaaegu valmis ja võiks ilmuda sel aastal. Ja noh, mingi teises pooles siis ise osa see multiplayer osa ka ole tulema millalgi ei ole rääkinud sellest vähemalt siis kui Andri ja Ragnariga tegime saadet siis ei rääkinud sellest sest meie ka vist ei rääkinud enne lähtuvas kahe Director's Cut eks siis see, nagu see PS5 versioon peaks tulema siis eeldan, et see multiplayer oleks siis koos sellega Ma ei tea, seda tegelikult isegi ootaks, aga noh, eelkõige on see seade, mille peal seda mängida oleks see, mida ootaks esmajärgus, et vist ma ei kujuta ette, millal PlayStation 5 nagu reaalselt on siuke, et sa jalutad poodi, sa võtad see riiulis selle karbi ja sa lähed letti ostma seda. Sest see, need värvilised paneelid, mis nüüd tulid, et kui sa paned ikkagi vähemalt punased paneelid sellele digitaalsele versioonile paned külge, siis ta näeb ikka väga ilus välja. Ta ei näe enam siuke kole ruuter välja, vaid ta on ikka ja täitsa juba nagu ilus.
vot , need olid uudised . just . I got nothing . vaba mikri alla . jah , ma vaatasin edasi-tagasi lennul 9 filmi ära . palju ? 9 . Vau . sest üks ots oli mingi sihuke 11,5 tundi . no siis küll jah . Frankfurdist Mauritiusele ja vastupidi . Vaatasin ära , oota , las ma mõtlen nüüd korra . Dunkirk oli , Zootopia , Soul , Ocean's 11 , Goodfellas , Wonder Woman 1984 . palju mul on siin juba , 6 . ma ütlesin 9 on ju , 3 filmi veel . Ready or not . Mis seal veel oli , 2 filmi veel Sa , oota , sa , kuidas sa vaatasid lennukis , siis sai filme vaadata või sul oli telefoni alla laaditud ? Lennukis saab filme vaadata okay. . Pikkadel reisidel sul on ju see kuradi entertainment center . mossi kuulata ja telesarju vaadata ja . vot , tuleb harida ennast . ei ole pikal reisil käinud või õigemini pikal lennul . The Gentleman'i vaatasin ära , see Guy Ritchie film . ja tähendab , vaatasin uuesti ja siis üks on veel puudu . tuli meelde , ma vaatasin vahepeal esimese osa seda Peacemakerit ära . no , kuidas oli ? see on isegi üllatavalt totralt lõbus oli , et ta on nagu nii üle võlli jaburaks aetud , et ta on lõbus vaadata . et ja ma kindlasti tahan , seda vist on hetkel 4 osa või 5 osa väljas . aga isegi jah , täitsa üllatavalt hea oli , et mulle isegi meeldis rohkem ta kui see viimane Suicide Squad . Okei , päris huvitav . ta on paljutõotav , ütleks nii . Disney Plus tuleb sel suvel , nüüd jõuab Eestisse , oli viimane uudis . see on täitsa tore uudis . täitsa mõeldav jah . aga kus tahaks... neid DC asju saab vaadata ? muidu HBO Need on vist , vist on HBO Maxis jah , sellega vetsitavad lood . aga Disney Plussi võib-olla isegi prooviks . jaa , kindlasti . sest nagu asjad nagu enam-vähem huvitaksid isegi , aga noh , praegusel viisil vaatamine tüütab ära . liiga palju hässlime seal . sa mõtled , et torrentidest tõmbama ? ei kinnita , aga lükka ümber . või tähendab , sorry , see ei ole torrent , see on kohalikud kinosaalid . kohalikud kino . kodukinosaalid . kodukinosaalid ja . Unauthorized allikad . just , ei selles suhtes jaa , aga ma saan , oota sealt Disney plussist näeb siis noh , seda Star Warsi stuff'i , Marvelit . Marveli stuff'i , jah , Simpsonid on neil . Sest Fox kuulub ju neile . välja arvatud see uudiste osa ja siis kõik need kuradi maa filmid seal on vahepeal olnud . ja siis mingid multikaid on ka seal vist . mingit laste stuff'i . ei kindlasti ühe kuu proovib ära , et mis ta endast kuulub . Sest sisu tundub , noh ta ongi , minu meelest on ta nagu pigem sihuke hea täiendus Netflixi omamisele . Et kui sul see on olemas ja Netflix , et siis sa oled põhimõtteliselt kaetud . kuigi siis on veel , mis ta on , Apple TV pluss või mis iganes . Amazon Prime ja  sa võid selles suhtes lohutada , et Apple TV plussi nagu nii palju asju ka ei tule , noh , põhimõtteliselt ongi see mis ta nüüd oli , issand , tuua sarja . Ted Lasso , jah . et see , noh , Foundation on tegelikult ka päris hea , et aga ega seal rohkem midagi väga vaadata ei ole . mäletan kunagi , kui ma proovisin neid , siis kui Apple TV just tuli , siis oli seal 5-6 asja ainult . ega seal väga palju rohkem praegu ka ei ole . võib-olla mingi väga 20 äkki . väga eksklusiivsed enda sisuga .
nagu omamoodi huvitav ka muidugi. Selles suhtes, et ega seal ei ole otseselt halvad sarjad, aga lihtsalt seal ongi see, et see võibolla temaatika nagu ei kõneta mind nii väga. Seal oli ju see Jason Momoaga oli ka ju mingi sari. Siin võimalik. Et, mäleta. Et, aga noh, ta ei ole õnneks kallis ka, ta vist oli kas 4-5 eurot kuu äkki. Et see, selles suhtes noh, ma arvan, et mingi 2 kuuga sa vaatad kindlasti selle sisu ära, mis seal on, sest seda ei ole seal tõesti väga palju. Mis on lahe on Apple TV's on see, et sa saad eestikeelseid subtiitrit panna. Mida ma korra proovisin ja pain ingliskeelsete peale tagasi. Jah, sest see nii hullu. Harjumatu, ütleks niimoodi pigem, et ma ei ole enam üldse viimasel ajal harjunud eestikeelseid subtiitreid lugema. Aga nii ta on. Eks ta ole. Selged pildid tõmbame joon alla. Tõmbame joon alla, et, on ammendanud ja. Teemad. Jah. Eks Ragnarik juusame siis järgmine saate. Kuidas õnnestub, ehk oleme kus stuudius enda toredate helide juures tagasi. Jaa, tahaks küll, sest see siuke vastik udune pilt ja kaunis see pilt on Thunderseldis. Jaa, ja siis see, et noh, jah, see taustalugu, kuidas me üldse saadet praegu salvestame, on ka jälle priceless, et pool tundi vaeva näha, et midagi tööl hakkaks. Vana klassika. Igatahes loodetavasti järgmisel nädalal on kõik paremini. Kohtume teiega siis. Just. Tšau. Oh.